Momen Inara Rusli ketiduran saat live TikTok sampai ngorok, tetap cuan yang nonton 20.000. Di tengah proses gugatan cerai dengan Virgo, Inara Rusli saat ini disibukkan dengan pekerjaannya sebagai influencer demi menghasilkan uang untuk memenuhi kebutuhan 3 anaknya. Dia juga menjadi brand ambassador produk kecantikan, modeling dan kerap melakukan live streaming. Salah satunya TikTok. Namun baru-baru ini wanita berhijab itu ketiduran saat siaran langsung. Menariknya, Inara sampai mendengkur. Seperti terlihat dalam unggahan TikTok yang mengunggah ulang momen Inara saat live streaming. Ibu 3 anak itu nampak tertidur pulas. Meskipun mendengkur, Inara tetap terlihat cantik. Tidak dipungkiri, setelah membuka cadarnya, wajah asli Inara dipuji banyak orang karena kecantikannya.